عذاب مهين. Manúic ókkol kiyamotor moidanor maze beci beizzotir azab goribo. Bazaror maze zendilla niki thukai dile faille sere dagottu matá erai di, kiyamotor moidanor maze tuáñre thukai di zuban gori, tuáñre yó matá erai di jahannamot dibo. Allahu Akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبيعوا القينات. Tuáñra gan bazana, nas gana no becó, dhul no becó, tal bazana no beciba, endilla dhul ala diba no becó. Rosule formar de, in jaiz nai, ولا تشتروهن, kinono jaiz nai, dhul becono jaiz nai, kinono jaiz nai. Ze manúic dhul becibo, ze manúic dhul kinibo, dui zon tora sora morile jahannamot zaibo. Yar fore Poigambor formar de, ولا تعلموهن, gan cíkono jaiz nai. Musolmanor fuainde tal bazana funi, maikor maze zendilla, dhulor maze gan gar, endilla gan gore. Musolmanor uggwá zodi aleme durud corif foille, musolmanor fuainde durud corif no fore, gan fore, durud corif foitto no sa. Azan dile zuar maze ganor awaz cúner moto ganor tale tale te nase, ganor tale tale te zuar foti fare. Azan funi bade azanor zuar honi gana de musolmanor ma boin ókkol, tuñí niki háñti musolman? Etollai, ولا تعلموهن, honikare ganor cíkka no diba, nize no cíkiba, ar zonore no cíkaiba. ولا خير في التجارة, gan besana, gan besa kina gorar maze hono kessú faida no óibo. فيهن, zedún kompiutar loi nas gana beser, zedún kompiutar zedún film beser, memori furai furai gana der, Allah رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبيين لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقال الله تعالى: ومن الناس الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. إلى آخر الآية. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني رحمة للعالمين وهدى للعالمين، وأمرني ربي عز وجل بمحق المعازف والمزامير. إلى آخر الحديث. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz hazirin, hozrot ulamaye din o murubbiyane azam, ocúd kissú, ocúd dile faida óibo ki? Ek lombor añí boyan goijjum de fordar sombonde tóra gorí, yar baade nas gana, tal gana, ziín ehón fi zomana soler, íinor babote dui kissú boyan gorí añí céc gorí diyum, onorattú dua, incállah, fúni fariba na? Allah añára onora beggúnore za hotá yar age hoi félai, montú ar za hoiyum, ín mutabek amol gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Accá, age Kurani mahfilot bóle ki cíkka laf hoi. Sodori lamite age maincóttu fusár gorí féllo. Tui sodori gorí diya laf keén óibo? Hoda beci laf hoi. Fusár gorí bade aram hodún diya foribo, e hoi fusár goribo. E sodori yiánor mazé laf, ere laf ki diya ekটু hoi. Hozorot Hátem Asem rahmatullah alaihir zomanat, añí age kitabor nam hoi, Yadgar Wakeya, 43 lombor fistar lamattú hoddúr zaiba de gótona yián boyan goijjé, onora tuwai saile faiba. Ei kitabor mazé ekkán gótona boyan gorédde, elomor mojlisot bóle laf kiya. Hátem Asem rahmatullah alaihir zomanat uggwá bóle manúic kofon sór goittó, kofon bóle sino na? Ar dede, añára mati bóle kekka, mordare kofon de duwa. Ei kofon, uggwá bóle maincé kofon sór goittó. Ei kofon sór gore, sór gore, sór goitte goitte ibar boyos bóle abbor sarik ói giyói, 40 hañsai manúic iba. Ar dinna bóle ibaye koborostónor mazé kofon sór goríbolla zar. Saádde bóle aite aite dekédde ekkán medding dekér. Meddingor mazé dekédde postarot leká asé, bokta dawot diyé de bóle Hátem Asem rahmatullah alaihire. Ere beci dhoóñr mahfil óibo, aijja 12ta 1ta foijjonto mahfil solibo. Eén hoi postar lekí diyé. Ite óibo Bangla Tangla fori fare, Inglis Tinglis fori fare, mare. Aijja bóle koborostan gile maincór muúntu dóra háiyo. Añí ehón mahfil goillum goi, age 12ta, 11:30ta ere kofon loito. Ehón añí zaiyum de 2ta ere de. Er bole Hátem Asem rahmatullah alaih Kuranor boyan, hadisor hoói maincóre fúnar dua. Ere ze boiccí, hoói lam soya. E Kuran de hadis fúnte, fúnte, fúnte Allah Rabbul Izzote ibar kolbor mazé ekkán hedayot diye de. Kuran de hadisottún mazé tañí fúnnewa. Ahérottún munajator mazé dua gorédde, "Ó Allah, añí to zibon bór kofon sur gorí gorí nizor zibon céc goillám. Ó Allah, Kuran de hadisor mazé ze manúic kofon sur goríbo, foriyar hók háibo, manúic ibar jisim yián jonnotot no zaibo. Ó Allah, añí ken goittám?" En hoiyóre iba sinta gorér. Hañdi hañdi dua mager. Huzuror munajator fúañti. Ettór mazé dua mager, hañdi hoódde, "Allah, sukor faní felai felai, Allah, tui añár guná maf gorí de." Duniyar manúic añí kofon sur gorí diyan, honókiya no dekíle yó, tuñí to deikkó. Ó Allah, tuñí ekká añár zibonor guná maf gorí de, e mojlis ibar borkote. En hoi zettór mazé báiyain, murubbiyon, mojlisot boicce, mahfil céce bóle manúic beggún zar zar górot zai giyói. Añára ehón mahfil céc goillé, honikka mosjidot boi táibo na? Zar zar górot zaibo, beggún zar zar górot giyói. Cúde nela mota tula tula aziya kobor ibár mazé 500 notun joroza gaijjé de, laf beci bábi zasa na. Itara sódore, itara tula dóri loi. Dod honda loi, direct koborstanot giya, zonor baade, engori honda dóri kobor kuitte, Allar fokkottún uggwá dak dói aiyé, dak dedde, "Ó folan Abdullah, tui aziya yó kiyólla kofon sur goríbolla aiccós? Yar age zedin 45 bosór, endilla 35 bosór foijjonto kofon sur goijjós. Háliyar aziya ratiya Hátem Asem rahmatullah alaihir mojlisot boiccós de, ei Kurani mojlis ibar borkote tor zibonor kofon sur goijjós de guná ín Allah maf gorí félaiye." Alhamdulillah. Aijja kiyólla tui kofon sur goitte aiccós? Er baade tor honda tonda dór dór felai. Hañdi, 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 Allah, endilla aiyóre mosjidor mazé goille goi. Ó Rabbul Alamin, boro guná gorí félailam. Ó Allah, tui to boro Rahman Rahim, mojlis ibar tui to beci dam raikkós. Ya Rabbul Alamin, aijja óite zetodin añí hayat fai, Kurani mojlisor mazé zibon hárai hárai duniyattú zaiyum. En hoi toba gorí félaiye. Alhamdulillah. Kofon sur gorí ar guná zodi mojlis ibat boile maf gorí dile, añára era honikka kofon sur goijjé de manúic asé na? Kofon sitte no saá de, oi, ato de, ato de. Ar kiyé kobor goitto no saá, añí no lagiyum, sibi dóribo amar ta kobor, amar ta lama óibo, din din din. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore Kurani mahfilor kodor dan gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayat goró. Allah Kuran Córif foritté zai. Allah Kuran pakot formar, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. Ayat ibár ekkán cáne nuzul asé, yián kibá kiyólla nazil óiye de. Mokkar sórzominor mazé e musolmanor juwanor duane duane sókka kélai kélai nizor zibon dóngco gorí de. Ei ayat ibáttu buzí laiyo. Añára no lojjo. Kuran ar hádisor kelas solibó de, kelas. Mokkar zominor mazé uggwá Nozor bin Hares hoi uggwá boro Islamor ducmon accíl. Allar poigambore Kuran telawot goríle, Yohud Nasara ókkol Rosule ziyán mazé Kuran telawot gore, Rosulor kontho beci cúndor accíl. E poigambore telawot goríle, Kuran telawot goríle, kafer ókkolor den sairó dagottún Kuran fúnibolla Rosulor sairó dagottún ói zaito. Kuran fúnibolla. Yára táki de, darfal don biyantu, er Kuran Corifor awaz, er bahas ke zati. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e zettót mazé Kuran Corif telawot gore, Nozor bin Haresor zedún niki matahati pablik asé, íno Kuran fúnto za. Ite hoódde, Nozor bin Harese dekíle hoódde, mare, mare, zettót zettót hono bar, pablik hon beggún Muhammod loi zaibo ni? E hoódde ekkán mojlis goijjé. Mojlis goríbar de hoódde, ó murubbi ól, juwan ól, Muhammod zibá niki añárar dormor inkarera, bafdada dinna dormo yián misá dormo hoór, ite Kuran Corif fori, nauzubillah min zalik, tuáñra beggúnore zogói, añí ekkán en buddí goittó sair. Ki buddí? Añí endilla mulke Rumottún, Filistinottún, mulke Camottún, cúndor cúndor zera hoór, cúndor hoór, mal haçaibolla zai. Ende kessú añí gan bazana futi kini ainno. Futi agor zobanar maincé zanibo. Nas gana gore de, dance gori gori nasi zane de, endilla hotún maiyafuain kini ainno. Óra ke hoó? Hoó de, thík asé to. Er fore ze zagar mazé niki ibá mal háito giyé, Rumottún zaiyóre nas gan, nas gana gai zane de hodún cúndor cúndor maiyafuain. E poigambor ziyán mazé Mokkar zominor mazé asé ba, ere ainná. Ani bade poigambor ze zagar mazé Kuran Corif telawot gore, entu hoddúr dura dujja zai, ekkán gór bainde. Gór bananor bade Rosule Kuran telawot zetór mazé cúru goribo, itor bole tor mazé gan bazana nas gana cúru gore. Cúru goille, are ki no gore? Rosule Kuran foitto de, fúnito de, manúic ar no za, gan fúnito za. Kiyá nofsé saáde gan, hodún maincé gan gaile, ere gór bútore teng mare gan goriya. Baza maiya, gura gura fuainde, dada gura fuainde, dui bojor ere keile rastar mazé no sine de. Endilla ói giyé. Ettór mazé poigambore Kuran telawot goríle tará Kuran no fúne. E Nozor ibn Haresor ma italla buli poigamboror dorbaror mazé Kuran Corifor ayat ibá nazil óiye. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Ó manúic zetará niki hodún kel, kel kut hodún nas gana kini ainné, lahuwal hadis hoó de en ciz, ze cizor torof saile Allar hotá fora zaibo. Misal, sosura dekile Allar hotá fora, ere mone táke na, bas kiyá gore? Yani ki no hoó, mahfilot gile, kawalir mahfilot gile Allar hotá mone táke na? No táke. Doganot gile no táke. Bazarot gile no táke. Ei beggín lahuwal hadis. ليضل عن سبيل الله. Táke Allar dinor rastattú gumra goríbolla ze manúic nas gana kini ainné, بغير علم, íte nas gana kini ainné de, ainné de, ín fúnile ki guná de, íte no zane. Aró ki goríbo na, poigambore Kuran telawot goríle, ويتخذها هزوا. Aró bóle Rosule zettór mazé Kuran telawot gorí, íte gan bazar awaz, dular awaz dór gorí de. Aró bóle poigambor loi tattái mazaki goré. Yá mile mosjidor Kuran mazé biya gorédde fuare, Eto boro uggwá dhulani ore dhudhum dhudhum marodde raitor 12ta foijjonto. Hodún maincór gún nuksan goijjós tui, hodún maincór fozor nomaz lolloba, ín beggín guná zare górot dhulainne, tarottu guná óibo, ze ainne tar uore foribo. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam óitte loi zedún sahaba keram ókkol, tabe tabiin, aimma mujtahidin, dhoóñr dhoóñr alem ókkol, honókiya biya goríbar cót Islam dórmor mazé honókiya biya goríbar cót dhulainne de nái. Honó Hinduye biya goríbar cót, honó Moge biya goríbar cót, musolman zuan ól, añárar uggwá alem loi zaiyóre waz fora diyé de nái. Musolmanor fuainde biya goríbar cót, musolmanor fuainde dile cádi goríbar cót, Hindur gana, Mog gana didi, musolmanor fuaye cádi gorer. Hindur gana no de? Honó Hinduye, honó musolman, endilla ki no hoó, sak sommoye biya goríbar cót mazé musolmanor alem loi zai, waz fora di biya gore né no gore? Añára musolmanor zuan fuainde biya goríbar cót Hindur gana funi funi musolmanor maiyafua biya gore. Allahu Akbar, musolman hoto ki hoó né? Allar poigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني رحمة للعالمين. Allah añáre di feçáiye de duniyallai rahmot banai, وهدى للعالمين. Duniyar gumra maincóre hedayot, tuttara rasta deháiballai añí poigamborore Allah duniyar mazé di feçáiye. Aró poigambore formadde ki, وأمرني ربي عز وجل, Allaye añáre hukum goijjé de, aró ki goríbolla hoibolla, بمحق المعازف والمزامير, nas gana de tal bazana, dhulor tal, endilla ze tal funile Allar nam fora zagói, Allar hotá monot no táke, ínottún rukibálla, mitai dibálla, Allah pake duniyar mazé añí poigambore di feçáiye. E musolman zati ól, Allar poigambor duniyattú zaibar cómot mazé zedún ane wala ummate Muhammodiya imanor dhek maredde asé, beggúnore Islam dórmo iyanore gosá diyé de. Ar poigambor formaiye de, añí zendilla Islam dórmo solailam, tuáñrattú engori solai za foribo. No solaile tuáñra ar ummotor bútore óile ín misá hotá óibo. Misá óibo de. بمحق المعازف والمزامير. Mazamir hoó de mijilingor tal, buwari bacá diya mijilingor tal bai bai, tal bai bai, tal bai bai, gan bazana gorí raite raite félai der. Endilla biya goijjé de maiyafua íbattún bacca óile boro dhahait óibo, noóile boro sur óibo. Ín bála alem, bála hafez noóile. Kiccú no hoibar. Yar fore zai Poigambor sallallahu alaihi wasallam formar, Abdullah bin Abbasor riwayat, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم الخمر. Allah bóle háram gorí félaiye, Abdullah bin Abbas formar de, hómor hoó de nicá. Musolmane hái no fare, iman zodi ainne de óile musolmane nicá bebohar gorí no faribo. Nicáre mil diye de baiya, والمزامير. Endilla musolmanore biya cádi ot, góror maze yó endilla tal bazana, nas gana funi no faribo. والكوب, musolman óile kubar mani leké de muhaddis keram ókkole, musolman óile mobailor maze sair kutti óile sokka kelai no faribo, kelaile poigamboror ummotor bútore no óibo. Endilla házar házar musolmanor juwan ól mastor óileyo, endilla zilla óibo, e zomanar mastor hon, e dera, honi. Tuáñttu to elóm asé, duniyai elóm ókkol na, tuñí ki ar uggwá awam fuar fúañti boi boi, sokka kele tuáñr dam asé. Are asé. Poigambor sallallahu alaihi wasallam nicá zendilla háram, gan fúno zendilla háram, Nicá óre ze Kuranor mazé mana goijjé, endilla sokka kéla gan fúnain Kuranor mazé mana goijjé. Zodi óba gan fúinno dóile ki no hoó, ar ki no hoó, endilla bibinno dóronor sis fúinno dóile Foigambóror ummotor bútore no óibo. Allahu Akbar, musolman hoçé giyé. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formar, musolmanor fuain juwanor fúni loiba, من مات وله قينة فلا صلاة له. رواه الحاكم. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, ze manúic gan fúnar obostár mazé mori zaibo, musolmanor bollotor mazé asé de bútore, ze fuabáye gan fúnar mazé moribo, honíkka zainné dóri, ibár zonaza no foijjó. Zodi zonaza foijjó de beggún kosorot foriba, zonaza óile beggún tuáñrattú touba gorí Allar hañsé maf saá foriba. Kiyá? Gan fúna Kuranor mana, gan fúna hádisor mana, zodi fúinne de amar mori giyé dóile, tuáñra zodi zonaza foijjó de Kuran no mano, hádis no mano, endilla maincór zonaza forile, zedún maincé zonaza foribo, beggúnor touba gora foribo. Allahu Akbar. Musolmanor juwan aziya, añára Arkanor zobinor nizor nai hara dec feni. Ettoran zekkán doc ekta goro, ettoran hara bacár mazé aiyóre táki. Fottí macor mazé 13 kezi soil far. Ín faiyóre Allar hotá fore félai, decor hotá nai. Mobail uggwá zure faijje, gan fúni fúni. YouTube edde Facebook ottú gan lamai lamai, film sai sai. Nizor zibonore dóngco goredde musolmanor namor musolman óiba, kiyamotor moidanor mazé giyóre hono kessú no faiba. Zal tufir mazé zodi faní loile faní táibo né? No táibo. Kiyamotor moidanor mazé giyóre bái, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, 12 hán surjo matár uore aibó, tolottú tamar forol óibo. Bazaror mazé giyóre zendilla manúic ókkole bera loile gomma gomma lo, baiyar loile gomma gomma lo, endilla kiyamotor moidanor mazé giyóre Allah pake imandaror basi loi loi, basi loi loi, beggún jonnotor mazé di félaibo. Alhamdulillah. Añára zen baiyar gomma gomma loiyóre, fugara zedún asé, óbe dengot félai di, Allah tabaraka wa taala kiyamotor moidanor mazé imandar basi loi loi, beggún jonnotot di félaibo. Fugara musolman zedún asé beggúnore jahannamot di félaibo. Zendilla añára baiyan bera burúne zendilla dengot félai di, añára fugara musolman zedún asé, un beggúne jahannamot dengot félai dibo. Allahu Akbar. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. Ó manúic, zetará kini kini feli gari ani, raite raite nizor sai nizor beriyaindóre dahá, nizor fuaindóre dahaibo, manúic un beggún gumrahit foribo de hoór. Allah tabaraka formadde, وأولئك لهم عذاب مهين. Manúic ókkol kiyamotor moidanor mazé beci beizzotir azab goribo. Bazaror mazé zendilla naki thukai di faille sere dagottu matá elai di, kiyamotor moidanor mazé tuáñre thukai di zuban gori, tuáñre yó matá elai di jahannamot dibo. Allahu Akbar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبيعوا القينات. Tuáñra gan bazana, nas gana no beicco, dul no beicco, tal bazana no besiba, endilla dulana diba no beicco. Rosul formadde, in jaiz nai. ولا تشتروهن, kinono jaiz nai, dul becono jaiz nai, kinono jaiz nai. Ze manúic dul besibo, ze manúic dul kinibo, dui zon tora sára morile jahannamot zaibo. Yar fore Foigambor formade, "ولا تعلموهن", gan cíkono jaiz nai. Musolmanor fuainde tal bazana funi, maikor maze zendilla, dulor maze gan gar, endilla gan fore. Musolmanor uggwá zodi aleme durud corif foille, musolmanor fuainde durud corif no fore. Gan fore, durud corif foitto no sa. Azan dile juar maze ganor awaz cúner moto ganor tale tale te nase, ganor tale tale te juar foti fare. Azan funi bade azanor juar funi ganade musolmanor ma boin ókkol, tuñí ki háñti musolman? Etollá ولا تعلموهن, honikare gan cíkka no diba, nize no cíkiba, ar zonore no cíkaiba. ولا خير في التجارة, gan besana, gan besa kina gorar maze hono kessú faida no óibo. فيهن, zedún komputar loi nas gana beser, zedún komputar zedún film beser, memori furai furai gana der, Allar وثمنهن حرام. Ei gan bazana besi zedún tiya loibo, in beggín haram, in beggín haram. Harami bebsa zar kolbor bútore golibo, Allar Foigambor formade, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Foigambore mana goijje de, illa zar bútore dhúkibo, jisim yián jonnotot no zaibo. Allahu Akbar. Beggín Kuran ar hadisor hotá hoilam de. Allar Foigambor ar uggwá hadisot formade, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يمسخ قوم في هذه الأمة. Foigambor formade, ar ummotor bútore kessú manúcor surotore Allah pake bodoli felaibo, في آخر الزمان. Añí zonor bade ahéri zomanar maze kessú manúcor surot bodolibo. Hondilla, hondilla surot bodolibo hoór? Kessú manúcor surot bandoror dhikká ói zaibo, kessú manúcor cókol bole endilla surot dhikká ói zaibo. Hoódde Rosulottú fusár goijjé, أليس أن يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله؟ Ya Rosulullah, ítara kolima no foribo niki? Ar tuáñr iman anibo, foigambor iman anibo né? Rosule formade, قال نعم. Ítara iman o anibo, beggín anibo, kintu Allah pake ahéri zomanar en hodún ummot aibo, zuonor cókolore cúoror moto, bandoror moto banai dibo. Ó ma manúic fúinno, Rosulottú fusár goijjé, قيل يا رسول الله, manúic fúinno, Rosule formade, يشترون القينات والمعازف. Ze manúic niki gan bazana, يحبون يتخذون القينات والمعازف, tin kisimor ruwayat asé. Ze manúic kinibo nas gana, ze manúic fosón goribo nas ganare, ze manúic dóri táibo nas ganare, iutem gori táibo, manúic moribar age age cúor edde bandor banai dibo. Yián to ekkán gótna ói, añí aste aste wazor théli loi zai mela. In Kuran ar hadisor mana ki dage? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ek lombor kholifa accíl Abu Bakar. Abu Bakar Siddiqor zomanar maze bole uggwá bole natfai accíl. Ere hoto natfai accíl to lagi. Zegin na bole ki, zerfa bole ki dasa na? Idar mane ki hoó? Ar ete Rosul hoó mukhannas. Hadis corifor maze asé. Mukhannas hoó de en hoó de sis zone, morot fuainde sis hísabe, maiyafuainde sis hísabe, tarattún duniya háccore faribo, unore hoó de mukhannas hoó. Ar ikká no zai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zonor bade Abu Bakar Siddik ek lombor kholifa. E duiyor matá ni háiba diya, age Kuranor mana hoil. Abu Bakar Siddiqor zomanar maze ekkán ansaror maze uggwá beci nas gan loi fori táke de manúic accíl. Íba bóle duniyaittú intekal ói giyé, Abu Bakr Siddik hone hoór. Mesala añára iyót 237 eçé así, añára doroja 56 mazé. Thénghálir hóbor ki añára zani né dur? Zara sába ki dur zani de. Etar mazé Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu mosjidottú neerer namaz fori. Hócca fua uggwá dóri dóri hañdi hañdi ai Abu Bakr Siddikor théng sar berai dóri félai. E, tui kiyá théng sar dóijjos? Etar mazé juan bái juab der de, ó Abu Bakr, añár hañsé aiccí de, añár baffa duniyaittú fúra giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Añár baf duniyaittú intekal ói giyé de thík asé, kintu añár bafor cókol gán cúoror cókol moto giyé. Durratun Nasihinot asé, Kashful Waqiyar mazé asé. Eén zettór mazé hoiyé, Hozorot Abu Bakr Siddik Hozorot Umar, Hozorot Belal ore di félaiye. Hozorot zaiyóre saá de bóle, hóbor kúli sar, honó manúic no zar, geramor manúic, bollokor manúic, ki zar, no zar. Itará zar somot manúic mosibot óile, "Amare tuñí hono zar kiyá zar?" Hoto manúic ókkol no zar, hé, no zar. Engori alga saá de bóle, yián gura sini óito nagi óito, yián gura sór sór bóle ki, nauzubillah min zalik. Etar mazé Abu Bakr Siddikor hañsé toratori Belal ze hóbor hoór de, íba cúoror zone hoór tuáñra hoiba né. Honó Bormar mazé edún goru mori giyé de, kuri kuri ói, bibinno dóronor biyaram ói, moc mori giyé de, zanaza hone foijjó? Hoito foijjó bála bas giyé. Hone giyé zanaza foijjó na? Goru mori giyé zanaza fore na? Cúor morile za? No fore. Abu Bakr Siddik ore hoór de, tuñí cúoror zanaza foriba na? Kiyá? Óde tui musolmanor hók goi baf dakilo, cúor ói giyé, ó zas na, na. Toratori Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu aicá de cúor ói giyé. Etar mazé fuaye bóle, "Tensa gora dóijje de, ó Abu Bakr Siddik, one añár bafolla dua goró na, agor cókol gán ani dibolla." Etar mazé beci hañdi hañdi dua goijje, dua goitté dua goijje mottor Allah bóle agor cókol gán ani diye, alhamdulillah. Zanaza tanaza fori bade bafor zettór mazé koboror mazé dofon der. Allah bóle, ó baf zibar cókol ki ói giyé, cúoror tuáñrar nano giyé, cúoror cókolor nano giyé, koborot dibar sáte sáte Allah bóle, ódode cúoror cókol banai félaiye. Nauzubillah min zalik. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu dofon tofon di bade góror mazé aiccé, fuaibar górot. Fuaibar mattú daki fusár goijjé, "Maiyafua, tuáñr zamai ki ham goitto?" Óde añár zamaittú en ekkán amol accíl. Azan dile nomaz foitto no zaito, ibattú hodún mijiling accíl. Zar góror mazé biya ó, ere zai zai mijiling bábe nasito. Yar zoriya poigambore hoiyé de mutabek, añár zamaire cúoror cókol banaiye, qiradatan wa khanazira, bandoror cókol edde cúoror cókol banaibo, zodi gan baza loi, nas gana loi fori tákile. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formaiye de, onno musolman juwan nizor zibon céc gori félaiye de, kiyamotor manzor tuáñre kayem goribo, hono dusto tuáñr fati no zaibo. Allah pake uggwá maincóre pawar dibo de, Muhammadur Rasulullah. Ibare pawar dibo. Poigambor sallallahu alaihi wasallam ummot zedún asé beggún loi Allar poigambore jonnotor mazé dakhil ói zaibo. Alhamdulillah. Zedún fukara imandar asé, zedún niki Allar Rosulor hotá no mane manúic asé, beggún bóle añdá ói zaibo kessú, beggún bóle kessú hora ói zaibo. Poigambore zai arcor nise zai hañdi hañdi, "Ó Allah, zedún Kuran no mane, hadis no mane, beggúnore ain no dekíre, beggúnke jahannamot dilo di féla, jonnotot dilo di féla." Ettór mazé Allah Rabbul Izzote ejazot dibo, "Ó jahannamor ferista, zedún añdá dekór manúic beggúne Kuranore bad di gan baza sai sai, sókor zuti niyé de, un beggúne hora mari mari, poigamborottú ejazot fai, beggúne jahannamot di féla." Nauzubillah min zalik. Ar poigambore zeton foijjonto ejazot no dibo, Edún bóle kiyamotor maçor mazé manúic beggún tiyá gorai dibo. Ó musolmanor juwan ól, engori nizor zibonore dóngco gorí do bái. Juwan hale zodi ebadot goríle, poigamboror ebadot loi mil háibo. در جوانی توبه کردم شیوهٔ پیغمبری، وقت پیری برگزارم می‌شود پرهیزگار. Poigambor juwan hale zettót mazé ebadot goríba, poigamboror ebadot loi mil háibo. Juwan hale ebadot goríle bura hale ebadot goríba, moribar sáte sáte poigamboror bondú boniba. Subhanallah. Allahu Akbar. Gan bazana fúni no fai, gunar ki soya? E TV sai sai, gan bazana sai sai zibon dóngco goijjé ma boin ól. Onora diyan gótona fúni faijja. Ek lombor, uggwá bondú, duwá bóle dustó, uggwá óilde Jiddar, ar uggwá óilde Rowr cóoror. Uggwá bóle Jiddar dustó, ar uggwá óilde Riyazor. Huzur tara sinibo Mokkat giyé de. Duní zon bóle ek bondú de, duní zon Allah wala, ebadot gorí tin cilla háre, 2.5 gonta gorí, endilla ki no hoó, sobbe raizza, en buzurg ókkol tara afosor mazé miliyóre Allar ebadot goré de manúic. Riyazor mazé zibá dustó asé, óibe biya goijjé de bóle, yián to ami biyar hotá hoiyé mottor. Biya goijjé de uggwá maiyafua, duniyadar maiyafua. Ítar góror mazé zibá biya goijjé maiyafua, íbar góror mazé TV sai sai adot óiye. Zettót mazé Allar banda Riyazor manúic íbare biya goijjé. Biya gorí bade zetodin niki juwan accíl, etodin zamaittún TV r hotá no hoó. Zettót mazé bacca uggwá bóle morot óiye, zamair hoddúr uggwá, hoddúr zamai de, hoddúr akol bonde, hoddúr guccola de yián buzi faijjé. Zamaire hoódde, "Ó ador cámi, añí 9 bosórottú loi tuáñr górot aiyí foijjonto añár bafe añár rumor mazé uggwá TV fit gorí dil. Fottí din añí e mogorifor fottór, mogorifor nomaz fori loi raitor 12ta foijjonto bibinno zagar hóbor saitam. Aijja 2 bosór foijjonto zibon gorí de añí tuáñr loi, aijja honó zagar hóbor sai no fari. Tuáñttú añáre uggwá TV loi diya foribo, noóile tuáñr górttu zaiyum bái." No táikkum añí. Elamma fua uggwá zodi óiye de aró morot fua. Zibá biya goijjé zodi fuar beci ador zor dóre. Zaki dibo, hon, añára boyos cúndor, hon? Tuñí añár hóro zaite añára bela añí hóro zaite no faijjum. En hoibo. Zettót mazé maiyafua beci dor fore TV loi dibolla. Ó bái, TV uggwá loi diye bóle, loi diye kamar mazé fitting gorí diye. Dake fuare dud di di TV sar. E TV sar mazé TV saite, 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 saite fua dhoóñr ói giyé, fua yó sar. Fonnar dicor mottor mazé siyara fara bolla sar kiccú no óiye, fuattún hafzo hafzi sar kiccú no óiye. En goitte goitte bóle Riyazor manúic íba duniyattú entekal ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Entekal zettót mazé ki Jiddar zut sóri basi fuañttar amol mazé ebadot gorer manúic, kocfo kula buzurg, íba gúmiye de bóle nizor dustó, ó zibá niki dustó mara giyé, íbare bóle cópno deké de koboror mazé obab fira fira. En mara dibar. Dustóttu fusár goijjé, "Dustó, añí tui bóle honodin balek óile tui tahajjud no sari, balek óile tui sura Yasin forat accílam, beinna forat, azinna tabarakalladhi, alif lam mim sajida, za ebadot gora fore beggín goritam. Ó bondú, Allah Rabbul Izzote añí endilla táitam de, moribar sáte sáte añár de tuáñr jonnotor faisala goribo, en mone goritam añí ebadot saiyóre. Ó bondú, tuáñre kisímor koborot azab goródde wajá ki?" Bondúye hoódde, "Ó adoror dustó, añí uggwá biya goijjí de, íba to maiyafua no, íba duniyadar. Ar maiyafuaye Íbar ar ór barit bari, íbar kamarar mazé uggwá TV fitting gorí di. Bacca uggwá ofan TV r hotá no. Tor mazé bacca uggwá ógiyoi, añáttu TV maiggé. Ar ze fore foicá di, tor mazé 3000 tiya di TV uggwá aní dilam. E TV íba aní dilo de. Allah pake añár zibonor ebadotor amol beggín cancel gorí, añáre azabor mazé mubtala goijjé. Nauzubillah min zalik. Ó bái, birani zat, birani fagaite, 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 ancto mazé 100 fagaiyé. 1 kezi zodi kerasin loi zodi ek fura fura birani felaile, birani, birani tákibo na? Tákibo na? Musolman dóilla hoó de birani, kolma hoó de birani, Kuran hoó de birani, iman hoó de birani, duniyar ek tuca zodi tor mazé felaiba, gan bazare felaiba. Endilla Allah nana zodi hor sis felaiba, tuáñr iman no táibo, tuáñr iman tu basoribo. Zendilla biranir mazé kerasin felaile, birani tirani ói zagói, tuáñr iman endilla cancel ói zaibo, iman duc ói zaibo. Hori kiyá hoiba? Subhanallah hoile kobul no goribo, imanor mazé duc asé de tolla. Hono manúic uggwá duci manúic, endilla ki no hoó, hono ekkán somman ola mojlisot nibo né, uggwá thukai gori gori zibon felai de, endilla uggwá sor manúicore bou saibólla nizabor mane ki, itara endilla zibon bujja sor. Allah ebade eto boro uggwá sor, Islamor sor. Eto boro Islam dormo sor, sunnot sor accíl, foroz sor accíl, itarare jonnotot dito hoó de, itare bar tubare loi zai jahannamot felai de. Ekbar dekí bóle, Jiddar dustó óibe hoó de, aziya hoó de, ar hoó de, cóitanor waswasa goijjé de bóle. Tarfor din gúm giyé, etor mazé ar zibá niki Riyador dustó asé, uba hoó de, "Ó bondú, tuáñr hotá biccác no goró, ar eto beci marer, añí sóijjo gorí no fari. Ar uggwá uggwá bari bari tamam duniyar mazé 18,000 makhlukator zodi 70 bák gorí ek bák zodi beggún felai dile, beggún manúic mori zaibo." En zulum gorer ar. Aijjó gorer boro yo. Edino bóle íbaye hotá yián biccác no gorí, tarfor dino ere no za, yakin goribo. Tarfor din gúm giyé de, amar to sopno dahár. Ó dustó bái, ar fuaindore añí TV kini dibo, bibi dibo, yián zoriya koboror mazé are beci zulum gorer. En hoi motto, toratori motto. Zaite bóle Riyador mazé zaite Jiddattún bot loi za fore. Kitabor mazé leké de. Bot bára loi toratori Jiddar dustó Riyador mazé zai. Direct dustór górot zai fuare dhake de, "Futuinna, tor baf mori giyé, thík asé. Ó futuinna, TV saile tuáñra kúci gorór. Tuáñr bafe koboror mazé fira hái, obar hañder, tui hobor zanos na?" Ó sasa, añár bafor hobor tui keéngori zano? Etor mazé hoó de, "Ó futuinna, aziya tin rait de tor bafor sopno dekí de, koboror mazé ziyól hánar kodire bajjaman beci beci zulum gorer, tuáñra TV sai diyar harone." Ei muhurte fuaye loi toratori TV loi, góror uçanor mazé loi zai torosor mazé mari, sotto san gorí félaiye. Etor mazé Jiddar dustó bóle hoó de, "Sasa, Allar kosom gorí hoó de, añí more foijjonto honodin zodi TV saiyum, screen saito no loiyum." En gorí toba gorí félaiye. Toba goríbar sáte sáte tarfor din gúm giyé de Jiddar dustó íba deké de bóle Allar bonda ziba íba Riyador dustó accíl íbare jonnotottú fal fulor fal ekkán aní di koboror mazé e hóbor de gil mare jonnotor nasta hábar de deké. Alhamdulillah. Etolla musolman bái bondú ól, tuáñrattún musolman ói zodi koborot zaito mone hoó de óile gan bazana, nas gana, inottú basa foribo. Noóile koboror mazé añárar osombob mara maribo. Koboror mazé beci maribo. Ó dui din ane fuain suain de bamma, bamma hana, baba beci gom hári ekká nomaz fon goittó de. E bonna gorí, ar bonna hoó de beci gom asé, hári ekká gan, sokka beci gorí de. Ehón bonnai gorí diye. Bonnai zeto goríbo, eto tuáñre koboror maze azab goríbo. Etolla musolman báiyain ól, juan fua sailé endilla, maiyafuain sailé endilla, e zomanar maiyafuain de siriyal lamai lamai, gan bana sai sai nizor zibon dóngco gorer. YouTube kúli no tore, Facebook kúli no tore, 1000 Rohingya maiyafuain de sóbi. Musolmanor nam bana sai hamman nai tarattún. Sóbi YouTube ot tuli diye de zedún báiyain asé, beggún zetodin YouTube or maze sóbi ín tákibo, zedún maincé sóbi ín dekíbo, hédin uá ze YouTube ot tuli diye, ítattú gún óibo. Musolmanore izzot ar sommanor bútore raká foribó re bái. Tui kiyá aijja ar uggwá musolmanor endilla boinore golar maze dóri dóri YouTube ot bair gorí diyos, tore yó aij jahannamor daroga hoiyóre, jahannamor asami hoiyóre, Allah YouTube or maze tuli diye, tottú hóbor nai. Hóbor asé na? Endilla bóle Romzanul Mubarok macor maze uggwá maiyafua, ek boror maze uggwá zerfua, Tuhfatut Tulaba wal Ulama uggwá kitab asé bóle lekédde, e maiyafua iba bóle 10 kelas foredde maiyafua, só báiyor ek boin, e maiyafua ibaye rumor maze bóle ódode endilla TV uggwá fit gorí diye. Iskulottú ai bade hon decor maze ki ki soler beggín tip mari mari. Ibaye sa, ar din Romzanor macor maze maye hoódde, "Ó futuni, tor báiyor beci dustó ókkol aijja bóle iftarir dawot diye. Ó zi, añí boro nomaz fon lager, tui añáre ekká bol de, toratori ki iftari añí ki gorí fari, toiyar gorí fari, noóile corom faiyum." Zerbái hoódde, "Ín añí, ín añí no gorí." En hoiyóre añáttu hoóde hóboror thaim zaibi, ehón 7ta baze, rediyor hóbor. 7ta baze, ehón ami goni dahár, goillói, goni bóle bútottu lok di félai. Maye hañdi hañdi, sobor faní félai félai, iftari bagar. Ó Allah, en hoctó gorí fonná forailam, zerfua metrik fas gorailam. Duniyar elómor maze baf mar hédmot gorí de hotá yián asé de né? Ar zerfua córottú dhoóñr óile tui honó hame no farai. Aijja ekkán samanno mikká ham arai diya no dóri. Ar zerfua TV saibólla goille goi. En hoi hañsogor mane fura félai matto Allah bordac no gore. Allah hoódde, "Ó Azrail, TV saádde maiyafua ibáre gallán enguri sibi, TV loi lagaiyóre, e maiyafua ibár forannan hori féla goi." Engori geni geni sibi, mobile screen set boro mikká loi diba sibi lagai, maiyafuar ruh hori félaiye. Allahu Akbar. Saito giyé de, endilla bibinno zagar hóbor. Ela beinna fozor ói no taribo, maiyafuar lac saibálla faijja tiya aibo. En ottór maze gojjor musolman báiyain mara giyói, báiyain de hono kessú hoi no fare, baáttu lok, bútottu lok diye wa. Ela engori dhaki zade, fúti bussó na, iskulor thaim zargói. Báiyain de bóle toratori honda loi fuk báñgi, gori saádde nizor boinna, ó mobailor uore fori, TVr uore fori, mori giyé de deká. Nauzubillah min zalik. E musolmanor juwan, tuiyó moribi, tuáñyó moriba, beggúne moribo. Mobail ibá 30,000 tikka mobail ibáre duniyar maze eri sada tinnan hol loi tuáñttu koborot za foribo. Edin suit kinno, but kinno, but kinno, mobail kinno, earphone kinno, sardar kinno, beggín duniyat táki zaibo. Tinnan hol loi tuáñttu koborot za foribo. Allahu Akbar. Ela manúic uggwá mori gilé mottor íbar kofonor bebosta gora foribo, duar bebosta, dofonor bebosta, zonazar bebosta, koboror bebosta gora fore. Ere ar no faribo, ó abbajan, tuáñlla afel aní dibou na, nukka hoó na, en hoi no faribo. Etor mazé báiyainde bóle gusól dibolla tibire algaito sar, lari no fare. Eto gorí dhoóñr dhoóñr dhuála fuainde 10-20 zone sailé alga gorí no fare. Imam sábe hoódde, e manúic ól, tuáñrattú tibi alga gorá no foribo, tibir sóti maiyafuare gusól do. Kiyá? Foigambore formaiye de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Ze ze koumor bacá ektiyar goribo, inor fúañti Allah moot goribo, inor fúañti hácor goribo. Óne zodi alemor fúañti solasol goríle, endilla amir sábor fúañti anile, Allah kiyamotor moidanot alemor hátarot tulibo, amir sábor hátarot tulibo, ma sábor hátarot tulibo, nas gana gat dilla manúcor fúañti anile, ítarar fúañti hácor goribo. Gusól tusól di félai baade báiya, kofon diyóre maiyafuaindóre fañssán hoór, ó bóin, feti furaiya hoór, ín beggín táai zaibo. Zar one shirt kinná duwa, Allar Kuranot mana goijjé no finibálla. Endilla kuri diya sendal fini toppor toppor matai matai bazar marketing goittó zar duwa. Ín beggín górot táai zaibo, fañssán sáda hoór, tuáñttú koborot za foribo. Etor mazé maiyafuare bái kofon dibolla sar, tibi íba loibolla sar, loi no fare. Ela imam sábe fotuwa dedde, ó manúic ól, tibi sóti kofon dibolla. Ela kofon dibare zonaza hála niye, zonaza hálar mazé sar de imam sáb dase zaito no sar, ó Allah, tibir zonaza zodi fori dile homar forana nibo ne dor. Imam sábe zettór mazé dor, Allah Rabbul Izzote ar uggwá maincór elhamor maiddome zanai diye de, ói tibi bodol goijjé. Uggwá bole alem sábe tibi dóijje mottor hátor mazé dhas gori agiyé goi. Zonaza zettór mazé forai óiye, ei tibi íba bole foicá sibi dóijje, Allar hoódde Allah taala zettór mazé imam sábe Allahu Akbar hoibo, añárattú beci corom lagibo. Ei zonaza fora fán tibi íba alok gori fela. Ehón alok gori. Alok gori zonaza zettór mazé forai óne, óne gasal uwa zehón zai maiyafuar thas gori gordan loi lagi giyói. Ela kofon diya no fore, maiyafuare loi zai, kúb tuli zar. Ela tuli bole, juan fuainde lefare tibi uwa. Zettór mazé tibi loi dofon di foraiye, meri za hoi hoi. Tibi loi ebar somot maiyafua dhas gori koborot tuli tibi loi lagi giyói. Ekkán giya dahái tar kalam. Dahánor baade manúic ókkole hoódde báiye ki saiyó? Tibi sóti maiyafua ibáre koborot di fela foribo. Ibá tibire fosón goijjé de tolla. Ó musolman bái ókkol, Kuranore muhábbot goriba, Kuran tuáñr fúañti zaibo. Mobailore muhábbot goriba, mobail tuáñr fúañti zaibo. Uggwá bole nicá há de manúic, ek rasta bái aní zar, zebar somot nicá kinibolla zadde, saádde bole ekkán Kuran corifor kuna fara, fotor mazé dule sule feçai faiyó bái. Ita bole taratari loi, mare hode Kuran corifor aiyó noniya, zai ore gul cúndor gori dul dul felai di, kompiutaror duanot loi zai, ibaye warning gorai bade, zehón mazé loiye. Loiye bibire hoódde, aijja nicá no háiyo din diya, hoódde kiyá, añí nicá kinibolla ze tiya gún zar, ín loi habos yián nelai diya. Ó ador bibi, ín beggún Kuran corifor ayat, ere hátor córote furuf asé, añí zodi mori giloi, ar e tiket ekka kofonor bútore diya. Añí aló zaiyum de kobor. Ó bái, tin din baade bole nicá aile manúic zibani ki Allar Kuranor uwa, Kompiutaror duanot loiye, saf gorí aní zehón loiye, 3 din baade manúic íba duniyattú entekal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ettú mane entekal ói giyói, kofon to gusol tusol gorai baade bibiye hoódde, ó manúic ól, kofon soraibar age añár ekkán hotá asé. Añár zamaiye añáre ekkán wosiyot goráiye de, e tiket ekká bóle kofonor bútore dibálla. E musolman báiyain ól, Kuran loi bazile, Kuran muhabbot goille, Kuranore muhabbot goille, Allah tuáñre muhabbot goribo. Kuran loi ze cíz bazibo, e cíz dami goribo. Ó bái, ekkán lar cíz riyal hoó de, riyal, riyal, ze lare añára uri lati mari, speed lagaiye, botol lati mari dóne, endilla ekkán riyal or mazé Kuran erile, riyal iyanor honikka merin nore, masar uore, azir uore de, Kuran baijje de tollai. Añára zedin tottar mazé boiyi de totta asé, inor zodi Kuran loi baijje de óile riyal bone, riyal bonile riyalor honikka uri bolla cesta no gore. Ki loi baijje de? Kuran loi. Ze manúic Kuran loi bazibo, manúic óre bóle Allattú azab gorite, ferestarattú azab goraite, Allattú beci corom goribo. Alhamdulillah. Zendilla Kuran loi baijje de riyalor urite maincóttu corom gorer, Allar Kuranore muhabbot goijje de manúic óre azab gorite Allattú beci corom goribo. Ó bái, zettót mane manúic mara giyé, tiket to bole ere gola diye, koboror mazé di félaiye. Koboror mazé dónor baade sairgua ferista aibo sual goribolla. Ete kitabor mazé sobabik maincé hoó de duwa ferista. Kintu sairgua ferista, uggwar nam Munkir, ar uggwar nam Nokir, ar uggwar nam Nakur, ar uggwar nam Ankar, sairgua ferista aibo. Sairgua ferista aiyóre Munkiror fúañti Nakur tákibo, Nokiror fúañti Ankar tákibo. E Munkir Nokire ze sual goribo, itara rekod goribo. Sairó zone e banda ibar sual juab ful faile, ibare jonnotor basharat dibo. Alhamdulillah. Hotá ín buzá giyé né? E Allar banda ibare zettót mazé sual goribolla giya, "Man rabbuk?" En hoó. Endi Haji sáb, endi zodi hono manúic ere giya gile, Saudi Arob gile mottor añára hoó de tuñí hoçiyar, tuñí keén asó? Saudi Arob zettót mazé kuc felaiba, ere en no hoibo, "Ma ismuk?" Tor nam ki na? "Kaifa haluk?" Tuñí hon halot asó? Tuñí keén asó? En, ín nai re, binno giyói awaz no solibo. Duniyar mazé zin accíl hotá ín no solibo. Tor gile "Man rabbuk?" Tore hone failli? En hoiye mottor sual goijje hotá. Añí no diyum ni, añí dibo de. Ar mottor sual goijje, "Man rabbuk?" Hoó. Yián dibo, ar mottor sual goijje, ar "Man rabbuk?" En hoiye mottor odode tiket yián dahai. Allar hañsé gorom ói giyé, hoó de ki mamala re? E tiket ekkán dahár, ere ar ki sol ditam, fut kán ne ki kán ne, hoi no fari. Ere dahái dahái táki ki goittam? Allar hañsé furo deker, nisottú saile hoó de dekí, Sottar loi hoó de sairgua loi dekí bar, tuiyo sual goitte de, Gofurur Rohim mane raham gore, guna maf gore, Sottar loi mane afsura fele. Añí Allah Gofurur Rohim yián loi zettót mazé ibáye hefazot gorí, nica no kini dul zari diye wa. Añí Allah dul zaribar sáte sáte tar zibonor nica ere guna maf gorí dilam. Alhamdulillah. Kuranore ze muhabbot gore, mone hoile uggwá nukta uggwá huruf, ze muhabbot goribo, Allah manúic ibare muhabbot goribo. Ze manúic bana Kuranottú uggwá huruf no mane, sáte sáte beiman ói zaibo. Allahu Akbar. Kuran loi bazo, hádis loi bazo, dami boniba. Yá maiya fúnte agor moton hon digital zamana. Kuran turan ín añárar ki bái, añárar sole. Hé, hoi. Yá, aijjó ki Kuran turan. Hode talimot hon zati na, añár dadi tara zaibo de, añár damma tara zaibo de. Añára zaibi. Añára to age aiyé, huci gori fela. Allah Kuranor maze formar, يا نساء النبيين, ó nobir matahádis ókkol de maiyafuain ókkol, ó nobir bibiyain ókkol, لستن كأحد من النساء. Nobir matahádis ókkol de nobir bibiyain óile, tuáñrattú oinno maiyafuaindor moto din marketing gorer, duanot zar, ketit zar, bibinno zagat zar, einna maiyafuaindor moto no soillo. Poigambor bondú boni zodi jonnotot zaito mone hoile, لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول. Tuáñrattú zodi tokwa, Allar tokwa hásil gorí jonnot faito mone hoó de óile, tuáñrattú maiyafuain zadittún alga furuce gom lage de endilla bebohar no gora foribo. Toi poigamboror ummoti bondi boni fariba, Allar bondi boni fariba. Maiyafuain añáre córma de bole, hoto dur gaiye de to dor lage hote. Hor yari gori ale, hor, keiyo, keiyo, hor, dóñt asé né, in asé né, en asé, za asé né, folon asé né, in asé né, ekbar mon dus kom dule diya zabe. Ekbar maiyafuain asé de niki? Allah Kuranor maze formai, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها، حياة الدنيا وزينتها. Ó poigambor Arobi, onor maiyafuaindóre hoi do, musolman zetará iman ainde maiyafuaindóre zanai do, ítarattú zodi duniyar lalot, duniyar zinotore fosón lagile, zinotore fosón lagi, zinot saidore forda eri di felaile, forda mutabek no solile, Kuran mutabek no solile, hadis mutabek no solile, فتعالين, tará beggúnore dhako, dhaki bade ítarare zin zin cahida lagowa duniyar sis, أمتعكن, beggín tarare di duniyar sis, zin zin fosón lager in di bade, وأسرحكن سراحا جميلا, tarare tuáñr nekat no rakí, tarare telak di félo, endilla maiyafuain loi zibon no goijjó. Duniyai sáde maiyafuain loi zibon goríba, duniyar balai aráibar hor, ahérat hárai félaiba. Duniyai maiyafuain endilla. Etolla Poigambor formaidde, ó musolmanor maiyafuain, duniyar tokwa hásil gorí, ar bondú óiye tokwa zodi hásil gorí dóri, zar bútore Allar dor tákibo, e manúic íballa jonnote arzu goríbo. Alhamdulillah. Zendilla duwá bái zodi íbaye cúndor maincóre hána hábai dile, bou óiye goi táile, dula bái dake. Ar aiyó, adoror dula, aiyó tuáñr intezarot asé. Yá, yá, zettót maze duniyattún iman amol banai, jonnotor dula boniba. Allar firistaye bole, aiyó, aiyó, سلام عليك، سلام عليك، طبتم. Tuñí pobitro manúic, aiyó, tuáñlla honó tension nai, aiyó, tuáñra ai faribá. En hoi duniyar dulare zeilla fuaijja fuainde berai loi middingot gola, Allar rahmotor firistaye imanor dula bonile zindabad didi, marhaba didi, eilla Allaye jonnot ekkán sazai raikké de, jonnotor middingot dahól goribo. Alhamdulillah. Etolla tokwa hásil gorí duniyattú zaito mone hoó de óile, فلا تخضعن بالقول, morot fuain loi tuáñra mishti mishti hotá no hoiyó, hoó de óile tuñí imandar maiyafuain óiba. وقلن قولا معروفا, en bábe bebohar goriba, ze beboharor zoriya morot fuattún muhabbotor biyaram no bare, endilla bebohar gora foribo. Maiyafuainde morot fuain loi matibar hoótte, añár bondú añí Amir Cáhot giyé de. Zeir Amir Cáh asé né hoó zane? No mate. Amir Cáh asé né hoó zane? No mate. Amir sáb Hasan Ahmod Zani no mati, arekbar fusár goille, en hoi faribo ya, añár zamai bazar giyé, en hoi zuwab fán bútottu di faribo, dormiyani gorí. Ar tuáñr bái bazar mani giyé de bái. Ar hore giyé de, hore mastor gosé de. En den na budi ai, beci hotá no hoiye tará. Ó bazar giyé, e hore. Yián tuáñlla jaiz. Góttu tuñí neeliyóre bolle hotá hone fariba. Kiyá? Arek ayat hoódde, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. E maiyafua, Poigambororé manile, Allaré manile, Kuran manile, hádis manile, tuáñttu góror mazé boi táa foribó. Toi iman loi zai fariba de. Ahare, Kuran de hádis bile sai saite mon no hoó, kiyá? Í háraf hoite, háraf hoite. Maiyafuain zun mane to mana goijjé, neeliyum de Kuran no mainno. Allar poigambor hádis no neele, górot tor hotá no mainno, neeliyum de. En hoi neeliyum de, hoi neelagan zodi íba sóbabik banai dile, maiyafua íbattún iman no táibo. Morile mattor maiyafua íba beiman moribo. Kuran no mana, hádis no mana. Etolla musolmanor juwan, musolmanor maa boin, forda mutabik soliba, jonnotor dulhon boni fariba. Musolmanor juwan, iman edde amale saliha banai duniyaittú zaile jonnotor dulhon boni fariba. Zendilla meddin bála gorí sazale, fucca bondú beranire dulhottú zendilla kúci lage, iman amol banai zodi duniyaittú zaile, jonnotor hóor edde gel marke zoto berai jonnotor dulaibo, tuáñr mane kúci laibo. Ei sara musolman bái bondú, hás gorí añára onora beggúnore, Allah añára onora beggúnore za hotá añára sairgó manúice, sairgó manúice za hotá hoilam, añí waz goijjí de diyam, nas gana fúnile ki guná ari, yar baade forda mutabek sola, añárar maa boindore solaiba, yar age zin niki añára bar gorí duijjí, ín Allattú toba goille Allah oboicco maf gorí di félaibo. Allah tabaraka wa taala añára musolmanor juwan ól, murubbi ól, maa boin zedún así, beggúne zin yar age guná gorí toba gorí, muúmor zindigir maze Allaré dorai dorai soli, duniyaittú iman amale saliha banai, Allar samne házir ói faribolla Allah pak añára beggúnore toufik enayat gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب